Hai guys, sekarang aku mau bikin slime. Seperti ini slime ini, tapi ini sekarang udah keras, udah lama slime. Tunggu ya. Sekarang aku punya bahan-bahan buat slime. Bikin slime tuh gampang, bahannya cuma ada 2 dan bendanya cuma ada 4. Bahannya 2, benda 4, jadi 6. Bahan pertama sangslit. Ayo kita panggil dia Anuja. Wow, kau sangat pintar. Ini bedak, aku pakai bedak yang ini. Bedak aku yang itu habis, jadi aku pakai yang ini. Terus ada sendok sama wadahnya kosong ya, kosong. Sekarang kita bikin slime, oke? Nah, sekarang kita bikin slime. Pertama kita masukkan sangslitnya dulu. Aku sangat bersyukur padamu. Kalau kau tidak bicara dengan keluarga hari ini, aku tidak akan bisa kembali lagi ke rumah sakit. Ini coba untuk sedikit secol gitu doang. Bisa mengucapkan terima kasih padaku. Tidak. Sebelumnya, aku sudah berusaha untuk Enggak. Aku hanya bercanda. Mengenai keluarga kita, tentu saja aku akan membantumu. Ayo, duduklah sini. Enggak, katakan padaku. Hal apa saja yang membuatmu merasa paling senang menjadi seorang suster? Hal apa yang paling kau sukai? melayani orang, menjadi berguna bagi mereka. Siapa yang tidak menyukai? Lihat. Nah, sekarang kita kocok. Dan kebahagiaan yang kurasakan saat ini Sepertinya kurang. untuk digambarkan. Jadi kau suka memberikan kebahagiaan kepada orang lain. Dan itu tujuan terbesarmu untuk menjadi seorang suster. Kebahagiaan dan kesehatan. Kalau begitu Ganda, jika salah satu pasienmu yang keadaannya sangat sakit dan kondisinya sangat buruk, bagaimana aku bisa mengabaikan orang itu? Pasienku? Siapa yang kau bicarakan? Masih segitu tuh. Aku mencoba sedikit doang. Tapi sedikit itu udah bagus. Kau kan tidak sakit. Dan kau juga bukan pasien. Kenapa? Bukankah aku terkena penyakit cinta? Karena kau seorang suster di sini, merawat dan mengurusku adalah tugasmu. Apa kau tidak akan merawatnya? Apa kau tidak bersedia untuk merawat pasienmu ini? Apa kau tidak akan mengurusnya? Kamu ini kurang gak ya? Segini kurang gak? Kurang. Iya kan? Dan udah jadi. Bagaimana rasanya? Dari sangslit ya, lucu banget sangslitnya. Kau mandi saja dulu. Aku belum menyiapkan makanan. Duduklah. Terus kan aku campur. Ini guys, soalnya tadi aku kasih pewarna itu warna putih. Pewarna putih itu. Jadi cuma sedikit. Kasih slime. Melihat bayi itu kan? Bagaimana? Slime jadikan. Kondisinya jauh lebih baik sekarang. Tuh, jadikan. Aku rasa dia akan segera sembuh. Udah ya. Untuk Nah, saja jangan menemukan tapi jangan lupa follow IG aku, si spamnya slime dan si spamnya squishy. Di situ banyak kok bahan-bahan membuat squishy sama slime. Di situ juga banyak. Kalau misalnya kamu beli, aku melupakanmu. kamu tinggal Masalahku dan kecemasanku. follow terus ntar
pesanannya. Oke, ntar aku kirimin. Ntar aku kirimin ke tujuan kamu. Dadah, bye bye.